الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجدتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المصنف والكتاب العارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السقندري أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، نوينا أن تعلم والتعليم تذكر والتذكير نفع الانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majlis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim. Yang mana niat kita hadir di dalam majlis ini semata-mata mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya, dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disehatkan badan kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan kita, dijauhkan daripada segala bala musibah, dan juga teruntuk kepada keluarga kita, sahabat kita, jiran kita, dan semua yang cinta kepada kita. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirah segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 12. Adapun latinnya halaman 66. Halawatun mahabbatillah, yakni manisnya cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyyaka, qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharaini amin. Iyyaka an takhruju min hazihi dari wa ma dhuqtu halawata hubbihi. Takutlah kamu jangan sampai engkau itu keluar daripada dunia ini
Wa ma zuqtu halawata hubbihi, hal keadaan engkau itu belum lagi merasakan akan manisnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar Sidin, jangan meninggal dunia sebelum kita tuh merasa manis cinta kepada Allah. Artinya tuh mesti berusaha. Yang namanya ajal kita kada tahu. Bila-bila Allah Subhanahu wa taala mengambil akan nyawa kita. Bila-bila roh kita ini dijemput oleh Allah. Sebab kita kada tahu, maka ujar Sidin jangan sampai datang kematian kepada kita, kita belum merasakan akan manisnya cinta kepada Allah. Artinya dilejui. Ba'amal menuntut ilmu dilejui. Jangan ditunda-tunda. Supaya kita mendapatkan akan manisnya cinta kepada Allah. Cuman sebelum daripada mendapatkan manisnya cinta, rasa manis itu sebelum dapat mesti cinta dahulu. Berarti halawatu hubbihi ini sudah asyik dengan Allah Ta'ala. Jadi sebelum merasakan akan manisnya cinta kepada Allah, mesti kita cinta terlebih dahulu. Dan supaya kita cinta kepada Allah, maka amalannya itu banyak-banyak bertafakur atas segala pemberian dari Allah. Dirancaki bertafakur atas nikmat yang telah Allah berikan lawan kita. Karena fitrahnya manusia itu bila inya rancak diberi, inya katuju lawan orang nang memberi. Makin banyak inya diberi, makin bertambah inya katuju. Dan tidak ada siapapun yang paling banyak memberikan nikmat kepada kita melainkan Allah. Lalu dirancaki kita bertafakur atas segala nikmat yang kita dapat saat ini, semuanya itu datangnya daripada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Lalu hati ini kian detik, kian saat, kian hari saling bertambah minggu, bertambah bulan, hati ini bertambah cinta lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang kedua bertafakur atas segala sifat kesempurnaan Allah Ta'ala dan sifat keindahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena fitrahnya manusia itu katuju melihat nang indah-indah dan katuju melihat nang sempurna. Ujar orang wahini itu perfect kayak. Nah, kita ini katuju lawan orang lain karena orang itu ada keindahan, bungas orangnya, betul pintar pulang orangnya, habis itu pulang suaranya bagus pulang, habis itu pulang turunannya mulia, habis itu sugih orangnya, alim, Pak Amal orangnya, mbah lengkap sudah, kada ada kekurangannya tuh bang lagi, lengkap. Nah, maka ujar para wanita ini adalah laki-laki idaman. Nah, ini lengkap artinya sempurna, indah, lalu katuju. Dan itu fitrah daripada manusia bila melihat yang indah-indah, melihat yang sempurna, yang bagus, kada ada kekurangan, lalu timbul hati ini rasa suka. Dan tidak ada siapapun yang paling indah dan yang paling sempurna melainkan daripada zat Tuhan kita Allah
Subhanahu wa ta'ala. Di mana kita melihat keindahan dan kesempurnaan Allah daripada segala ciptaannya. Lalu hati ini timbul rasa cinta kepada Allah. Nah, cuman timbul rasa cinta ini nubzah buah daripada hasil bertafakur. Karena siang malam memikirkan pemberian Allah, senang lawan Allah. Siang malam memikirkan daripada ciptaan Allah yang indah-indah, selalu suka dengan Allah, cinta lawan Allah. Cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu membuahkan akan perjumpaan. Kita ini ketujuh suka lawan Allah Ta'ala, lalu hati ini lawas kalawasan itu akan menjadi rindu hendak berjumpa kepada yang dicintai tadi itu. Dan tidak ada jalan untuk berjumpa kepada Allah, bertemu kepada hadratnya Allah, melainkan dengan jalannya ibadah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada di jalan lain kecuali dengan ibadah. Nah, lalu ibadah kita itu disebabkan atas dasar rindu dan atas dasar mahabbah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Makin inya betafakur, makin inya cinta. Makin inya betafakur, bertambah rasa cintanya. Makin inya betafakur, bertambah dalam rasa cintanya. Bertambah cintanya, bertambah dalam sukanya, bertambah pula rasa rindunya. Bertambah rasa rindunya, maka bertambahlah ibadatnya kepada Allah. Dan di ketika inya beribadah kepada Allah, kepada Tuhan yang inya cintai, disitulah lahir akan kemesraan asyik lawan Allah. Kalau kada kawan diganggu gugat lagi tak asyik inya lawan Allah. Bila sudah inya asyik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka rasa asyiknya itu tuh kada kawa dibayar, kada kawa diganti dengan segala apapun kenikmatan di dunia. Lalu itu namanya manis akan cintanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tafakur aja, dirancaki berpikir pemberian Allah. Nah, jasidin nang maulah manis tadi kepada Allah Ta'ala itu dilajui. Jangan sampai mati datang belum juga kita ni cinta lawan Allah. Jangan sampai mati datang kita belum juga asyik ibadah kepada Allah. Jangan sampai ajal datang kita hati itu masih suka lawan selain Allah, maka rugi kita tadi. Laisa halawatu hubbihi fil makili wal masyarib. Ganjar sidin lagi tidak ada bandingannya. Nah, apabila seseorang itu sudah merasakan akan manisnya cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ada bandingannya. Kayak apa aja nikmatnya dunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, kalau dibandingkan dengan asyik di dalam ibadah kepada Allah, maka jasidin rasa manis cinta kepada Allah itu, asyik kepada Allah Ta'ala itu jasidin kadada bandingannya, hatta itu makanan dan minuman. Ya. Yang mana makanan minuman itu menjadi rebutan seluruh manusia akhir zaman. Berlomba-lomba makan minum sampai ada namanya apa namanya apa ngarannya tur kuliner. Nah, nyentap makanan ya kah gitu lah apa kuliner juga mencari nyamannya makanan tadi itu. Tapi bagi orang yang merasakan akan manisnya cinta kepada Allah, itu nang didapat mereka itu bermesraan aja lagi lawan Allah. Nikmatnya tuh kada ada bandingannya lagi. Nah, ujasidin laisa halawatu hubbihi fil makili wal masyarib.
ada bandingannya sudah. Amun sudah merasakan manisnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Li'annahu yusyarikuka fihal kafir waddabah. Maka jisidin apabila engkau merasakan manis nyaman makan juga nih, nyaman minum juga nih daripada manisnya cinta kepada Allah. Artinya beribadah tuh kayak itu aja, kadang merasa manis, biasa-biasa aja. Beribadah tadi itu sebab kada ada rasa cinta kepada Allah, kada merasakan manis cinta kepada Allah, nang dianggap tuh nang nyaman makan juga, nang dianggap nyaman minum juga, li'annahu yusyarikuka fihal kafir wadabah. Maka orang nang demikian itu kada jauh berbeda lawan orang kafir dan binatang. Karena orang kafir itu ini tahu makan aja, tahu minum aja, makan guring, besok kayak itu pulang ya. Nuntut ilmu kadanya, beribadah seminggu sekali, kadang kada dijuinya beribadah. Nah, penting makan nyaman, guring nyaman ya. Binatang apa? Kayak itu juga ada beribadah kadenya, nah, makan minum guring, makan minum guring itu aja juinya. Maka bila kita menganggap nangka itu juga makan minum guring nyaman jadinya beribadahnya cuma kadang merasa manis tadi biasa-biasa aja juga. Maka yusyarikuka fihal kafir wadabah. Ada jauh berbeda jisidin seperti daripada orang kafir lawan dabah tadi itu. Ini jadi kada mau manis ibadah itu karena ikhlas kepada Allah Ta'ala itu kada. Karena di dalam kitab apa namanya karangan Habib Umar itu Samih at-tasawuf. Sayyidina madhakan ujar Habib Umar al-ikhlasu yusyaibu. Ikhlas itunya melahirkan daripada al-khauf, rasa takutan. Bila ikhlas tu beribadah kepada Allah, maka lahir cabangnya tu al-khauf. Selain al-khauf, napa lagi? Ujar sidin al-haya, sifat malu. Selain sifat malu, napa lagi? Ujar sidin mahabbah. Wal ijlal wa ta'zim. Membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala gara-gara ikhlas saja di hati itu. Nah. Jadi bila inya ikhlas ya tu mau mahabbah. Nah, bal syarik malaikata fi halawati dzikri wal jam'i 'ala Allah taala. Nah, hendaklah jasidin bila merasakan akan manisnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, bal syarik malaikata fi halawati dzikri, maka inya itu seperti para malaikat. Bila beribadah itu nyaman, benar manis, benar asyik, benar atas dasar cinta kepada Allah tadi, maka inya seperti para malaikat nang beribadah tu asyik juga manis juga. Nah, di dalam zikirnya mengingat Allah Ta'ala wal jami' 'ala Allah Ta'ala, nah mereka itu berkumpul bersama-sama dengan para malaikat itu ingat dengan Allah. Nah, ibarat umpama duduk di majelis ta'lim itu kada kerasaan 5, 10, 15 setengah jam memang asyik benar asa satu mat. Nah, berartinya kumpul di dalam majlis itu merasakan akan manisnya ibadah kepada Allah. Merasakan manisnya ibadah kepada Allah itu sama dengan para malaikat nang umpat duduk sama-sama inya khusyuk, sama-sama inya hadir ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Tinggi berarti derajat orang nang demikian itu. Li'annal arwah la tahtamilu rasyasan nufus. Karena sesungguhnya jisidin roh itu kadang mampu menanggung akan percikan hawa nafsu. Roh itu bila disertai hawa nafsu hati, nah, hati kita telah ditunggangi akan hawa nafsu, maka roh tadi itu rusak ya. Kada kawa diarahkan rusak tadi bang.
Maka bila hati itu rusak, kadakawa merasa akan apa aja nang inya gewi. Sakit tadi bang, rusak. Sedangkan tugasan hati itu sebagai pengrasa. Hati itu sebagai pengrasa. Mengerjakan amal apa aja, makanya membekas ke dalam hati. Amal apa aja, membekas ke dalam hati. Maka bila hati roh tadi itu ditunggangi oleh hawa nafsu, maka hati itu kada merasa lagi, kada memberi bekas ke dalam hatinya. Walau berzikir kayak apa aja banyaknya nya berzikir, baca Quran, atau apa kada membekas tuh. Makanya ujar Imam Ghazali, aku mengetahui dengan pasti, ujar Imam Ghazali, memadahkan lawan kita, bahwasanya tariqatuhum, jalannya orang nang bertasawuf itu, yakni dengan ilmu dan amal. Dan ilmu dan amalnya orang bertasawuf itu, yakni qat'in nufus, memutus akan hawa nafsu. Gawian para orang sufi itu. Ilmu dan amalnya itu mereka cenderung memilih daripada ilmu dan amal yang dapat memutus diri mereka itu dengan segala hawa nafsu yang mazmumah, nang tercela. Nah, supaya apa? Supaya hati mereka itu bersih. Supaya hati mereka itu mampu mengingat Allah. Berbekas penghayatan dan zauq perasaan yang dalam daripada segala amalan zahir. Jadi bilanya bacaan Al-Quran babakas di dalam hati. Bilanya berzikir ingat hati. Bila inya sembahyang kada kawa diganggu gugat lagi. Nah, hebatnya orang nang hatinya tuh selamat daripada hawa nafsu. Nah, jadi jasidin li annal arwaha la tahtamilu rasyasan nufus. Kada sanggup roh kita itu bila ditunggangi hawa nafsu. Kada sanggup. Nah, supaya kada ditunggangi hawa nafsu, maka hati kita itu jangan sampai lalai daripada mengingat Allah. Nah, berarti berkekuatan tuh lah, berkekuatan. Bermujahadah, bersungguh-sungguh kita hati itu diulah untuk banyak mengingat Allah. Fa idzan ghamasta fi jifatid dunya wala tasluhu lil muhadarati. Jikalau ujar sidin dan apabila hati tadi condong kepada dunia, maka dia seperti bangkai. La tasluhu lil muhadarati. Kada pantas inya masuk ke dalam hadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, hati tadi itu, nya kan hati kita ini satu, dan nang berhak masuk di dalam hati kita itu pun hanya satu, kada kawata dua. Makanya binian tuh ada hakon di madu, mesti sudahnya kalah, berkalahan satu sama lain. Ya hati itu isinya satu aja. Dan Allah Ta'ala pan maha cemburu, kada hakon juga diduakan Allah Ta'ala. Lawan siapa diduakan Allah Ta'ala? Lawan dunia dan lain daripada Allah Ta'ala. Bila masuk nang lain daripada Allah, Allahnya hilang. Bila masuk Allah, maka lang lain daripada Allah Ta'ala itu hilang. Nang menunggangi segala sesuatu nang masuk ke dalam hati kita selain Allah, hawa nafsu dan syaitan. Maka ujar sidin, apabila hati kita tadi condong kepada dunia yang ditunggangi oleh hawa nafsu dan tipu daya syaitan, maka hati kita tadi menjadi bangkai rusak. Bila hati kita menjadi bangkai rusak, maka ujar sidin la tasluhu lil muhadarat. Kada patut, kada pantas hati kita tuh masuk kepada hadratnya Allah Ta'ala.
Dan memang kada kawa masuk, kada kawa juga maingat Allah Ta'ala. Karena kada pantas tipan dasar kada kawa maingat. Jadi bila beribadah itu lalai sama sekali kepada Allah. Nah, jadi bisi tugasan kita bila hendak kita itu sampai kepada makam halawatu hubbih, manis cinta kepada Allah, hati betul-betul dibersihkan daripada segala hawa nafsu. Dan hati kita diajak banyak-banyak bertafakkur atas segala nikmat pemberian Allah Ta'ala. Dan usaha nang demikian itu memerlukan mujahadah, kesungguhan kita untuk melawannya. Dan riyadhah, mau berlatih betul-betul mengamalkan ilmu yang sudah diberikan oleh guru-guru kita. Lianna hadratallahi ta'ala, karena sesungguhnya hadrat Allah Ta'ala itu la yadkhuluhal mutalattikhuna binajasatil ma'siyah. Karena hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak bisa dimasuki oleh orang yang hatinya itu masih kotor, masih berisi najis maksiat. Nah, kada hakon. Jadi hati kita itu bila ditunggangi oleh hawa nafsu, maka hawa nafsu tadi itu mengajak kepada perkara yang dilarang oleh Allah. Hawa nafsu tadi itu menjadikan hati kita itu maksiat, penuh dengan segala penyakit yang tercela lagi khabisyah, nang keji. Nah, maka selama itu ada di dalam hati kita, maka selama itu pula hati kita ini kada kawa menuju hadratnya Allah Ta'ala. Maksud menuju hadrat Allah Ta'ala itu ingat, asyik, mesra, rindu, cinta dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa belum ke situ. Bila hati kita ini masih penuh dengan hawa nafsu. Lalu para ulama sufi mengajarkan lawan kita, ujar sidin, membersihkan hati daripada segala nang demikian itu. Sudah inya bersih, hati tadi lalu kosong. Nah, kekosongan hati tadi itu lalu dihias dengan segala sifat terpuji dan diisi dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hati yang dihias dengan sifat terpuji, hati yang diisi dengan zikir kepada Allah, itu nang perlu diistiqamahakan, karena kedudukan itulah nang dikatakan takwa zahir dan batin. Karena hati nang selamat, hati nang takwa akan menjadi raja kepada badan untuk mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatinya istiqamah, badannya pun istiqamah. Lalu istiqamah ini khairun min alfi karamah. Jadi nang sebenarnya hakikat istiqamah itu hati juga. Hati juga. Nah, fatahhir qalbaka minal aib yuftahu laka babal ghaib. Bersih hati engkau daripada segala nang aib-aib, yuftah laka babul ghaib. Yuftahu laka babul ghaib. Niscaya engkau akan dibukakan segala pintu nang gaib-gaib. Apa pintu nang gaib ini? Yakni hati kita itu mampu melihat akan wujud yang hakiki, yakni lagi maha sucinya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang di dalam sabdakan baginda Nabi, anta'budallaha ka'annaka tarah, fa illam takun tarah fa innahu ya. Itu nang makna gaib tadi tuh lain nang kasyaf, nang terawang, nang indigo, lain tuh bonus aja, bonus. Kada menggembirakan juga, nang menggembirakan tuh nang anta'budallah ka'annaka tarah. Nang kada maulah duka cita lagi hati kita. Nah, supaya ihsan itu
hati kita tuh bersih. Dan dikatakan oleh guru kita, nang hati kita bersih, nang zikir kepada Allah, nang mampu melihat wujud hakikinya Allah, fahuwa awwadu suf. Itu permulaan aja masih orang nang berjalan sufi. Panjang masih kisahnya panjang. Cuman untung sudah situ masuk yang daripada permulaan jalan tarikah orang nang sufi. Belum tamam lagi. Permulaan aja. Nah, cuman bila sudah masuk daripada permulaan jalan tadi, hati nang bersih kawa memandang daripada wujud nang hakiki tadi sampai kepada makam fana, kada merasa lagi dirinya ada kecuali semua itu atas pertolongan Allah, itu hanya permulaan aja, ina berdatangan ilham dari Allah. Banyak kena nang malajari lawan kita. Hikmah-hikmah itu berdatangan, laduni itu macam-macam datang. Nah, lalu ini mengaji ilmu hikam. Nah, ilmu hikam tuh sekadar daripada bandingan daripada hikmah nang dia dapat daripada permulaan jalannya tadi tuh. Kayak itu kisahnya. Amun belum ke situ tuh mendengar hikam tuh kita aja Bang Lehan nya kada kau merasa. Cuman untung juga akan belajar aja kita. Nah, dalam pian hikam Ibnu Athaillah itu dalam. Itu sebagai bandingan lawan kita nah merasuk aja lagi. Ampun orang nih nang usul nih sudah nang banyak hikmah nih. Banding lawan kita. Nah, lalu sejalan setarikah lawan mereka tadi itu. Nah, jasidinlah fatahir qalbaka minal aib yuftahu laka babul ghaib wa tub ilallahi warji' ilaihi bil inaba wa dzikri. Lalu jasidin wa tub ilallah, bertobat lawan Allah taala. Jalan juga itulah bertobat kita. Nah, ya sementara tagawi masih dosa bertobat pulang, bertobat. Warji' ilaihi bil inabah, kembali kita kepada Allah Ta'ala itu. Nah, dengan jalan taubat tadi itu dan zikir, banyak berzikir kita kepada Allah. Karena dengan jalan taubat, inabah atau zikir ini jalan yang paling cepat kita untuk membersihkan hati kita daripada segala najisnya maksiat, daripada kotornya hati, paling cepat ya. Cuman bertaubat ini, berzikir ini lah, bila bertaubat itu jangan tertinggal an-nadamnya, penyesalannya. Karena bila tertinggal penyesalannya, taubatnya itu kada hasil. Dan bila berzikir jangan tertinggal hudurnya, karena zikir yang kada hudur pun kada hasil. Karena hakikat taubat itu nadam, hakikat zikir itu hudur, hadir. Nah, jadi bila berzikir hadirkan, biar sedikit, cuman hasil, cuman hadir. Daripada pian banyak 1000, 2000, 100, sabiji-biji kada hadir, mengingat Allah. Atau beristighfar minta ampun 1000, 2000, cuman kada menyesal. Nah, bagus nang mana? Bagus banyak bertaubat gitu, nadam, dan banyak berzikir hadir. Waman ada maqar al-babi yuftahu lahu, siapa nang terus menerus mengetuk pintu Allah Subhanahu wa taala. Walaulal mulatafatu ma qulna laka zalika, dia akan dibukakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala nang demikian itu. Nah, bertobat, nyasal inya, berzikir inya, ingat kepada Allah hari-hari. Biar tenggalikitan kalau sababnya banyak tenggalikitan. Cuma di hati ini berniat, ya Allah ulun hendak jadi orang baik ya Allah. Berniat dalam hati, ya Allah ulun hendak benar jadi orang yang takwa lawan pian ya Allah. Berniat dalam hati, ya Allah ulun hendak benar
bertobat sama ang itu apa ya Allah, hendak jadi orang baik. Nah, berniat tuh bang dalam hati hendak jadi orang yang selamat. Nah, hendak benar hati itu. Nah, diniatakan nang kayak itu. Diketok pintu Allah dengan istighfar, dengan zikir istighfar, zikir ulun nih. Nah, berniat tuh bang hendak jadi orang baik tuh berniat, diniatakan kuat-kuat. Hendak jadi orang yang selamat, orang yang bertakwa, diniatakan kuat-kuat. Lalu ketuk pintu Allah Ta'ala istighfar lawan zikir tadi itu, kaina lawas kalawasan dibukakan oleh Allah Ta'ala. Sampainya masuk ke hadrat Allah. Nah, masuk hadrat Allah Ta'ala itu ya kena buahnya tuh macam-macam, nang manis, reda, sabar, syukur. Macam-macam kena ini dapat kena. Nah, li'annahu kama qalat Rabi'atul Adawiyah radhiyallahu anha. Karena Jasidin sebagaimana nang dikatakan oleh seorang wali Allah, yakni Rabi'atul Adawiyah radhiyallahu anha, beliau berkata, "Mata uglika hadzal bab hatta yuftaha. Walakin ya hadzal bab yusiluka ila qurbihi." Kapan aja pintu Allah Ta'ala, apabila pintu Allah Ta'ala itu ditutup, Jasidin. Apabila artinya kada betutupan nih. Pintu Allah Ta'ala, rahmatnya Allah tuh kada betutupan. Nang maulah tutup tuh kita juga kada hakon masuk kepada hadratnya Allah. Kita juga kada hakon mendengarkan nasihatnya Rasulullah. Berapa kali, berapa hadis yang kita dengar kada hakon juga mengamalkan. Nang tutup itu pintu Allah kah kita kan nang kada hakon masuk. Lalu Rabi'atul Adawiyah radhiyallahu anha, mata uglika hazal bab hatta yuftah, bila-bila juga pintu Allah Ta'ala itu ditutup sehingga butuh dibuka lagi, perlu untuk dibuka. Apabila kada betutupan, kada perlu dibuka-buka. Kita nang membuka hati kita nang membersihkan diri kita untuk menuju kepada hadrat Allah Subhanahu wa taala. Walakin ya hadza babun yusiluka ila qurbihi. Akan tetapi Jasidin, nang aku maksud itu pintu nang menyebabkan kamu semua itu dekat dengan Allah. Hati tadi tuh. Jangan sampai dinodai, dikotori dengan segala perkara-perkara yang lain daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mulai malam ini kita hakon berniat di dalam hati hendak menjadi orang yang baik, hendak menjadi orang yang bertakwa, hendak merasakan manisnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka bersih hati kita. Maka hilangkan hawa nafsu kita tadi perlahan-lahan. Banyak-banyak minta ampun lawan Allah, banyak-banyak kita berzikir mengingat Allah. Insya Allah kita akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam hadratnya. Artinya ada rasa cinta kita lawan Tuhan, ada rasa asyik beribadah lawan Tuhan. Wallahu a'lam bissawab. Masyaallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kawa mengamalkan ilmu yang sudah kita dapat, dan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu yang penuh dengan hikmah dari Allah, hingga kita menjadi orang yang beruntung selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Akhirul kalam, ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.